Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима, пультда ишлеген режиссёр Аджиев Мурат. Быйыл миллетибиз джуртуна къайтханлы 65 джыл болду. Къачдан къышха тартхан сууукъ кёзюуледе, товар вагонлада белгисиз джолгъа джолоучу болгъанла, терсликлери болмагъанлай 14 джылны узагъына тюрме азап сынагъанла, джуртха къайтхандан сора да кеси джуртуна толу иелик этер хисап берилмей, сыныкълыкъда талай джылны джашагъан адамла арабызда энтда бардыла. Аллах алагъа саулукъ берсин. Бютеу миллетибизге бирча уллу зорлукъ джетгенди. Алай болса да, хар адамны, хар юйдегини джазыуу бирча болмагъанды. Сёзсюз да, ачлыкъдан, сууукъ хауасы джарашмагъанлыкъдан кёп адамыбыз къырылгъанды. Ёлмеген къул алтын аякъ бла суу ичер дегенлей, табыракъ джерге, табыракъ адамланы къатына тюшгенле да, биринчи джыллада инджилселе да, артда хайт деп аякъ тирегендиле. Ол да ишлеген миллет болгъаныбыз себепли, бары баш алдатмай уруннганлары амалтын. Доюнланы Локъманны джашы Пахаттин уллу юйдегини бири болуп кёчюрюлгенди. Ата, ана, тёрт джаш, юч къыз болуп тюшгендиле Орта Азиягъа. Аталарыны да, эки гитче эгешчиклерини да къабыр юлюшлери Орта Азияда болгъанды. Къалгъанланы сау-саламат джуртубузгъа алып келгенди аналары Мёлехан. Тохтамиш, Тохтар, Мухаммат, аналары да мында ауушханла, джандетли болсунла. Огъурлу юйдегиле ёсдюргендиле барысы да. Апалистан бла Пахаттин сау-саламатдыла. Аллах саулукъ берсин алагъа. Бюгюн Пахаттинни эсге тюшюрюуюне тынгыларыкъсыз. Ол бусагъатда Садовое элде джашайды. Кёчюрюлген сагъатда анга 6 джыл болгъанды. Кёп зат эсиндеди. Кеси да джарыкъ адам болгъаны амалтын, амандан эсе игини эсде тутаргъа сюйгени ючюн, Орта Азияда адамлагъа да разылыгъын билдирип сёлешеди. Пахаттин, сиз юйдеги къалайгъа тюшген эди? Къыргъызстанда Фрунзенский область, Кантский район эди. Бусагъатда город болгъанды, алгъын район эди. Уллу район болгъанында Чуевский район деп бар. Эки райондан адам, эллени айырдыла да, Ивановский район болду последний биз баргъаныкъда Кантский район, кетгеникде Ивановский район. Сен туугъанынг? Мен Джагъаласда туугъанма. Къайсы джылданса, Пахаттин? 37-чи джылы. Сен кёчюрюлген сагъатдан джукъ эсингде бармыды? Бир зат бар, бар, 100%. Айт хапар. Мен санга айтайым, атам плотник эди. Джагъаласдан, 40-ойдан, Джагъаласдан Марагъа келебиз. Марагъа келебиз да, атам сора Джагъаласда да плотник болуп ишлей эди. Марагъа келгеникде да сора плотник болуп ишлейди. Аны бла сора маллары болгъан, саулгъан ийнеклери болгъан. Марадан огъары Мара немеге, Тохтамыш сырты деп бар, Бокун тынгылары деп келе. Ары бара элле джай, 3 айны анда тура элле. 43-чю джылы Тохтамыш сыртына малла бла чыгъабыз да, атама айталла, Къарачайны кёчюрген этерикди. Энди арба кюбюрле эт деп атама айталла. Сора ары Тохтамыш сыртына баргъаныкъда атам ол арба кюбюрлени этип, бир беш арба кюбюрлю къалайды. Анда хар ким къошла этип, къошлада турады. Ийнеклери общий джыйылып, эртден бла барып саууп. Аны бла къачха дери турады. Къачха дери турады да, сора къачда тузлукъ джыйып, къышлакъ джыйып, джау джыйып, Марагъа кёчерге керек болады. Сора хапар болады, Къарачайны кёчюрген этерик деген айтып, дагъыда бери кёчюрген. Дуния чабышыу, арба, ёгюз арбала бла хапчюгюн келтирирге керекди. Алай бла сора Марагъа тюшдюле миллет. Марагъа тюшсенг, алайгъа тюш, хар тийреге юч солдат келип, атынг неди, къайда ишлейсе, тукъумунг кимди, барын джазып барып туралла, кюн сайын айланып. Бир кюн эртден бла сора атам маллагъа эшикге чыкъгъанлайына назад деп, юйге бар. Сизни кёчюрген этебиз, хапчюк джыйыгъыз, дейди. Сора джангыз мени кёчюрет дейле, саулай Къарачай кёчет дейле. Андан биз да сора туругъуз дейди, биз да турабыз, эртден бла барыбыз да сабийле. Да, уже 6-7 джыл болгъанды да, манга сора джылау, къычырыкъ, хахай. Аны бла сора алай этед да, хапчюк джыялла. Хапчюк нени джыярыкъды? 16-дан 20-гъа дери аскерге, урушха алгъынчы чыр бла эр кишиле кёл джагъасындалла. Бизни Тохтарда кёл джагъасында, анда къалды. Аны бла къуру къартла, сабийле. Атам юч-тёрт юйге, ма алай, бир-эки къой да кеседи. Андан Марагъа бир тёбеге джыйдыла. 3 сутканы ма алайда эшикде турдукъ. Къалай олтургъан эсенг, ючюнчю кийим бар эсенг. Ючюнчю ингир ала, машинала, со гюрюлдеп чыгъып келелле, американский машинала. Студебеккерле. Хо, Студебеккерле джыйылып келеле да, джюклегиз хапчюгюн, дейле. А анам да, атам да ачха, сабийлеге ачха этерге деп, къагъытланы джарашдыра тура элле. Чубаданны атам былай алгъанлайына, солдат алды да, шунгулдатды, дейди, къагъытла кетдиле. Сора ол къарачайда кюмюш бел бла бар элле да, барын сыдырып алып къойдула. Бычагъы болгъанны, болмагъанны, барын да салып, солдат ма былай сыртына кётюрюп айлана, ма былай инбашына атып. Вот аны бла Джёгетей аягъына, ма бу цемзавод барды да, ма алайда, поляда, эшелон турады. Уже аягъа тюшгенликде джел, сууукъ, аны бла хар ким немесиклерин аталла. Сора бир заманда эшелон тебреди, дейле. Сора къымылдады да барды. Аны бла кече нени кёрлюксе? Сагъат бир, бусагъатда кеси-кесиме сагъыш этип айтама. Бир 9-да болгъан болур эди, Волгоградха бардыла. Тохтады Волгоградда. Волгоградха барып тохтайды да, сора солдат эшиклени ачады да, вагонну эшигин, «Два человек, два ведра, пошли», деген айтады. Аны бла бирине атам, бирине ким баргъанын хапарым болмады. Барды да, шорпа алып келдиле, и бир челек бла да чабакъла алып келдиле. Ашалламы, ашамалламы, аны да билмейме. Тюз терезени къатына олтуруп, ма алай къарап барама вагонда. Сора ол Волгограддан поезд тебрегенинде, энди бир сагъат 10-лада, алай 11-ге, алай болуп тебреген болур. Джолну джанында, онг джанында. У-у, трактормы, машина, болгъан къырылып джолну джанында турады. Волганы кёпюрюне барады. Волганы кёпюрюне барады да, тохтады кёпюрню юсюнде. Алай эте элле, 5 километр деди Волганы кенглиги. Былай къарайма да суугъа, сора кёзлерими къысып, ызыма эм этеме, къоркъуп. Аны бла сора энди кюн батыргъа джууукъ бола эди, я кюн, ол заманда сора поезд тебреди. А ичинде адамла айталла, суугъа къуярыкъ деп, бир къауум айталла. Билмейди да, хар ким акъылына келгенин айтады. Ол не да ансы. Бир къауум огъай, кёпюрню испытать этеди, дейле. Аны бла кетдик. Кетдик. Къыргъызстаннга баргъынчы хапарым болмады сора джолда. Къарагъанда барып неме этдим. Сора барып бир, ма бу Псыж остановка барды да, поезд, аллай бир джерде поезд тохтады. Хар джерде ма эки вагонну, юч вагонну къоюп барады. Барып, сора хапчюкню бери тюшюрелле вагондан. Вагондан тюшюрелле да, аны бла тюшюрсе, сора къарасакъ, къатынла арбада. Биреулен ат бла айлана турады бир киши, эр киши. Сора атама кёргюзтеди, сюрмеден киргенинде, арбагъа джюкле хапчюгюнгю, дейди да. Джюклейди арбагъа, келеди арба, бир каналдан ётдюк, ма мында каналча болуп, каналдан. Андан бери джакъгъа келгенлей дагъыда, андан кичирек бир каналдан ётдюк. Сора бир джолгъа чыкъды да, атла таркъ, таркъ, таркъ деп, арба да къымылдамайды, келеди. Келеди да, келтирип, анда бизден, ол рус революцияны заманында этген болла, Украинская улица деп, ма бизни орам тенгли бир орам, къошумбаш юйле, самандан этилген. Ала анда туралла. Сора бизни аллай бир юйге келтире да къотардыла. Къотардыла да, аны бла атам эртден бла бир сабакъ, нартюх сабакъны алып келеди. Анама айтады: «Тейри, мында битим иги боллукъ болур, ма бу сабакъны кёремисе?» — дейди. Сора аны бла не этерге? Сора турабыз, къарайбыз, танымагъан элинге, джеринге келсенг, дикий боласа да, сейирсинесе, о, дейле да. Аны бла алай эте, алай эте, сора ол биз баргъан юйню иеси, украинец, ол да 3 айдан кетди, ол да. Сора ол юй бизге къалды. Аны бу джанында огород берелле бизге. Огород береди да, атам да, анам да ишлейле, уже джаз болгъанды, ишге барады. Атам плотник болуп ишлейди. Анам да чюйюндюр башлагъанда, чюйюндюрге берелле, чюйюндюрге барады. Къыш къалай кечиндигиз, Фахреттин, джазгъа дери? Ол юйде кесигиз, юйдегигиз къалай кечинди? Та къалай кечиндик, кечинип а. Картошну былай къалын джаннганда, ол украинец айтады: «Эй, былай терен джонмагъыз, муну къабугъун ашарыкъсыз», — деп, ма алай айтхан. Аны бла сора, иги адам къайда дегиди, атамы ол инструментин алмагъан эди. Ол бир солдат алып барып атамы инструментин кёрген, инструментин да алдыргъан, эки мешок нартюх да, къапчыкъ нартюх, эшек бла алып келеди. Ма ол кёреди, иги адамлары да баргъанды анда да. Вот, ма ол спасать этди бизни. Аны бла март айда, сюйсенг, беш къой ал, сюйсенг, бир джыллыкъ неме, аны ал дейле да, атам беш къойну алады, бир къойну кеседи да, ашайбыз аны. Вот, андан сора къойла да къурадыкъ. Огородну кечеден кечеге, къырдышды, кечеден кече къазыб аякълары бла. Нартюхчюк да бергенди, качанла, урлукъгъа деб. Сора кёб адам аны ашабмай къойгъанла, ол нартюхню. А сора къазыб аякълары бла нартюх салдыла. Бир киши келеди да: «Локъман, былайда джашаргъа акъылынгмы бар?» — дейди, нартюх былай-былай болгъан. Да: «Хамзат, къайда къыйыным къалмагъанды, былайда къыйыным къалса да, сау бол деб адамла айтырла», — дейди. Алады, кетеди. Суу сала билмейди да, къыргъыз къатын бачханы аягъында джашай кёрейим. Сора андан а барады да, биз суу сала билмейбиз, кел да кёргюз дейди. Келеди да, ол къатын кёргюзтеди суу салгъа да. Аны бла аллай нартюх болду, аллай аламат болду. Ма ол киши, алай айтхан киши, Локъман, сабийле къырылалла, бир челек нартюх бер дегенин айтыб, анга да бир челек нартюх берди, аламат болуб. Вот аны бла сора ючюнчю кюнюнде элтиб, анда школ-интернат бар эди. Хамамда джуундурду бизни. Хамамда джуундурду, сора атам да ишге барады, конторгъа чакъырады атамы председатель. Энди, дейди, Локъман акъсакъал, мен завфермагъа айтханма, фермагъа бар да, бир ийнек ал, мен айтыб береме, саууб ичерсиз да, артда, къачда, сора элтиб ызына берирсиз, дейди. Къарачайлыланы билмеймисе, манга да ийнек бер, манга да ийнек бер, деб. Бир-эки адам баргъанда сора атама, сора ол да къоркъгъанды да, председатель да, ай, район билсе, мени тутарла, энди не этсенг да элт деген айтды. Сора хар рабочийге 1 литр сют бериб башлады, обратка сют ол адам. Алай этиб, ол да исси болгъанда ачыб башлады да, сора айран этдириб, айран бериб турду адамлагъа. Ол адам къарачайлыны ма алай къалдырды джанларын. Вот. Аны бла сора адамла да ушулай гидер игиге. Атын, тукъумун эсгереллик тюлмюсюз ол адамны? Ызакъ Къочхарбаев. Ызакъ Къочхарбаев деб. Къыргъызлы? Къыргъызлы. Абубканы билмей эди. Орус да ноль эди. Колхозну, ма биз кетгенликде, миллионер этген эди. Ол 27-чи джыл салгъандыла председательге, 57-чи джылы пенсиягъа чыкъды. Контору да, клубу да биз баргъанлыкъда бир эди. Сора немеде, домино ойнаргъа бек сюе эди. Сора сабий барса да, кел бери, домино ойнайыкъ деб, домино ойнаб тура эди председатель. Ма адамланы, аны юсюнден да мен былай бир джазыб иерге акъылымда болуб турады, Къыргъызстаннга ол адамны махтаб. Бек аламат этген эди. Сора, ма, кюн ортада, энди башха орус элледе аны да айтмай элле. Ашарыкъ этиб, билемукъ этиб бериб тургъанды адамлагъа, ач болалла дегенни айтыб, хар собраниеде айта эди ол адам. Энди, деди, адам ишден ёллюк тюйюлдю, ачдан ёлген болмаса, биз ишлесек, ачдан ёллюк тюйюлбюз дегенни айтыб, сора ол джыл, къайсы болгъанын унутханма, биринчи комбайн кириб, биринчи бункерни токга элтиб, анда токну поледе эте элле. Бусагъатда сабын бар эди, поледе этиб, сора кебдириб, элтиб, трибеннге тартдырыб, бизде гыржын этиб башлады. 47-да, 47-да живой вес мясо дегенни айтыб, Тюзеденнге къойла бериб башлады. Къойла бериб башлады, къайдам, мюрзеу береди. Вот. 50-чи джылы 5 тонна будай алдыкъ. 2 тонна бла бир джетимиди, аллай бир пиринч, ариуланмагъан пиринч. Сора атам да, мен да барыб, 150 къойну Тюзеденнге сюрюб келген эдик. Базманнга чегиб, аллай адам эди. Ол 40 къойну Мухаммадха премиальныйге берген элле. 110 къойну Тюзеденнге алыб, ма сюрюб келген эдик юйге. А 51-чи джыл, 15-чи январда атам ауушду да, ана немеге, Кантха кетген эди. Анда врач немеге, докторгъа, джюрегинден 3 литр суу алгъан элле андан. 3 литр суу алыб, сора мен да, Тохтар да, джашла да биле, Тохтар джылкъычы болуб кетди. Джылкъыгъа бармайса деб, Тохтарны да 3 сутканы тутхан элле. А сюйюб барды. Аны бла 48-да Будённовский порода джылкъы къурагъан эди да, Будённый келеди. Къыргъызстаннга, ма бизни колхозгъа келди. 47-да башлаб, 48-да бошагъан электростанция ишледи, свет джанады, конторну аллында асфальт Сталинден арка этиб, радио салгъанла, юч эл джыйылыб, ол Сталин заманда, анга да неме этиб, Будённыйни встречать этдик. Будённыйни встречать этебиз да, келиб тохтайды да ЗИЛ бла. Будённый, шофёр, биреулен. Сора биз, сабийле, барыб, былай къатына сюелебиз. Участковый милицияны джангы бир бар эди да, ол айтды: «Дети, отходите от машины», — деген айтады, келебиз. Была мыйыкълары бла, сора тохта, джылкъычы, сора таугъа кетди джылкъысына къараргъа. А къачхын кёчгюнчюлени кёргюзтюрге болмайды дегенни айтдыла да, тохтар бла бир тюрк джаш бар эди джылкъыда. Аланы ары кетигиз былайдан деб, къыргъызла сёлеб къалгъан эдиле. А нек болмайды кёргюзюрге дейди? Не? Нек кёргюзюрге къоймайды? Кёчгюнчюлени кёргюзюрге нек болмайды? Энди аны магъанасы болгъан джанын бир айтмады. Бек сыйыбызны да кёрдюле артда. Ансы адам ашагъанла келгенле дегенни айтыб, ючден аз джюрюмегиз деб, ма алай приказ болгъанды да. Сора ол къыргъыз къатын бизни кёчюрюб баргъан келе эди да, сора сернек джокъ. Къайдам, от этерге, о неме джокъ. Атам тютюн иче эди да, чакъгъыч деб барды. Кристалл. Аны бла сора от этейик да, отун бла, къамыш бла да этейик. Сора къараб тура эдиле, тютюн чыкъсала, кими сыгын алыб келе эди, кими аркъанны алыб келиб кюйдюрюб от этерге. От алыб кетерге. От алыб кетерге, ма алай этиб. Бек къыйын да болгъан эди, артда уа бек аламат да болгъан эди. Ма энди концерт заказ эте эди председатель, бесплатно. Сора Фрунзегъа опера, балет театр Москвада болмаса, бир республикада болмагъанды. Радио бла ма бу Байкулов Абдрахман, ол киномеханик эди. Сора ол объявить эте эди. Ма бу заманда, бу заманда кийинип келигиз, автобусла клубгъа келликле, былайгъа конторну къатына келип, ариу кийинип, барып деген. Алып бара эди автобусла. Къарап, ызыбызгъа къайта эдик. Аллай адам эди, адам, ол адам. Анда къалгъан адамыгъыз болдуму? Баргъаныгъыз барыгъыз да бери сау-саламат ызыгъызгъа къайтып келдигиз? Огъай, эки къызчыкъ кёмеден ёлюп кетдиле. Къыргъызстанда? Къыргъызстанда. Ма бу эгечими гитчелери, эки къызчыкъ кёмеден ёлюп кетдиле. Ненча джыл болгъан эди алагъа? Энди бири джыл болгъан эди, бирчигине 2 джыл болгъан эди. Ючюнчю джылы бар эди. Но былай джырлап башласа, бир аламат джырлай эди кеси, о къадауз. Атам, айтама да, атам, оказывается, аппендицит болгъанды да, биз аны хапарыбыз болмагъан. Сокъур чегиси. О, сокъур чеги болуп. Ансы элтирик эдик Кантха, участковый больницада бар эди. Биз келгенликде Черкесскеде аллай больница тюл эди, участковый больница. Аллай больницада бар эди. А Кантда уа, Къарачайда ишлей эди, рентгенде. А къайдан, къалай билинди да, сора артдан къалай болду? Атагъызны ол ауругъаны къалай болду? Вот, ингирде ауруйду да, анам андан, айтама да, суу алдырып, юйге келеди да, а мен да конокла бла учаргъа кетгенме, манга да ингирде келсем урушады. Къыш, эгечим да, атам да алай кюн тууушха олтуруп тургъандыла. Ауругъаны да, заты да болмагъанлай. Бир заты да. Сора анда келгенде, сора олай къарангы да болады да, не эсаплайым, бир бек ауруйду деген айтады да. Ары дери да бир кере ауруп, оказывается, кирпич къыздыр да сал деди да, кирпич къыздырып салгъанды. Сора артда айтдыла, да бу аппендицитден ёлгенди, былай-былай деген айтды. Аны билсек а, хазнамы эдик? Не машина бла, аллай файтону бар, председательни. Элтирик, хапарыбыз болмагъанды да. Тохтар да, Мухаммад да юйде джокъ элле. Даже Мухаммад немеге да келалмай къалгъан эди, мавлутуна да. Тохтар келген эди. Малла бла узакъчыгъа, Къыргъызстандан Къазахстаннга бара элле. Пустыняда, къыш анда туруп, джайзыларына келе элле. А сора ма ол кёл джагъасындан кетгенле. Аланы Къазахстаннга тюшгендиле да, саксаулгъа джыйып, саксаул, ачдан ёле тургъан нени эле, кёп адам, бала саксаулда къырылгъан. Аны телевизорда джангыз бир адам айтмайды. Кёмюр болмагъанды ол сагъатда. Сора ол саксаул аллай отунду. Былай кустарникле. Балта бла кесалмайса, сыннган этеди. Темирча ма алай бола эди. Сора ол исси джерде этип, кустарникле болуп. Вот, алагъа барып, аланы джыйдырып, машинагъа джюклеп, машина, поезд элтип, ашырып тургъанла. Анда кёп адам. Къарны ач болса, джалангач болса, не этерикле? Иши къыйын болса. О, Тохтар 3 айдан сора келген эди бизге. Бир-биринден соруп, бир-биринден хапар билип, бир-биринден алай этип келди. Кёп адам андан къырылгъанды. Вот аланы айталмайдыла, не къалай да болсун. Мындан кёчюрюлген сагъатда барыгъыз да бир-биригиз бла биргеми болгъансыз? Тохтадан къалгъанла бирге эди. Прорезкада. Ары да башхамы тюшгенди? Башха, хо. Анда джылайды да, сора ол солдат айтады, кёчюрген, джыйгъан адам. Сизге по-толпашински да сакълаб туралла, дейди да, келсек, по-толпашински да джокъ, ары барсакъ, анда да джокъ. 3 айдан сонгра ары Къазахстаннга тюшюб, ала бир-биринден хапар бериб, 3 айдан сора келген эди. Сора субботада бараса, базаргъа барлыкъ болсанг, комендантны аллын сакълайса. Сутка, ма эртден-мертде барыб, танг атмай барыб сакълайса. О, мен алайгъа чакъыралла, деди, кетди, сакъла да тур. Кёб адам пропуска да алынмай кетиб къала эди. Вот, алай эте, алай эте, арбада ишлейме, сора мен последний арбада ишлейме да, бригадир хоншубуз эди. Бу декабрны аякъ сюреминде айтады. Пагъатдин, дейди, къатынла шекер аллыкъла. Фрунзагъа элтиб, къатынланы анда сатарла, дейди да. Барама, алама да барама. Кеси да биргеме барады. Барады да, сора базаргъа барабыз да, мен бир тюйюп эсейим деб, алай кетеди. Къатынла сата туралла. Бир милиция келеди да, пропуска есть, дейди. Мен айтама, нету, дейме. Пошли, дейди. Алады да кетеди. Сора къатынла, о, бригадирни аты Сатыбалды, дейди. О, Пагъатдинни алыб кетди, ким? Милиция, дегенни айтыб, джылаб, чабыб баргъанла да. Ол къарнашладан туугъан Къыргъыз Республиканы прокурору Фрунзадан. Бу анга звонить этеди. Ол бригадир анга звонить этеди да, сора къалайда эди, дейди. Айтхан болур, бу участкада эди деб. Сора ийсе ийсин, иймесе кесим баргъанлайыма, мен аны кёрмек кишилигин ичинден къысарыкъма, дейди да. Сора иеди да къояды. Вот, аны бла сора. Биз сора бери кёчюб келгенден сора, 59-де, ма ол прокурор немеге келеди да, Кисловодскге солургъа. Чапайда да анамы къарнашындан туугъан бар эди. Ол председательни файтон бла джюрюте эди да, аны адресин табыб, анга да барыб, элтиб тургъан председательни, анга да бир 9-10 кюн туруб, бизге келеди. Бизде да бир 15 кюн турады. Болушайым деди да, ай, неге бараса, огъесе, всё нормально, дейди да, аны бла кетген эди. Вот, ма алай этиб, кёб къыйынлыкъланы кёрген эдик, не дерик биз аны? Пахаттин, сен бу кёчгюнчюлюкню юсюнден назму джазгъан хапарынг бар. Да, айтайым. Айтсанг, эсингдемиди? Окъугъанмы этериксе? Кавказда туууб, Азияда ёсген сабий санларымы, Азияда исси кюн тийиб, сабий санларымы къаралтад, тёгерек айланыб келиб къарайма, туугъан джуртуму кёрмейме, туугъан джуртума таралтад. Хайда, сау къалыгъыз, Кавказ тауларым, мен сизден узакъ айрылыб кетиб барама, къайры баргъанымы мен билмейме, сууукъ вагоннга олтуруб, джылай-джылай кетиб барама. Алыб а барыб биз джарлыланы Орта Азияда эки республикагъа чачдыла, адам ашаучула келгендиле деб, часыртын келиб, къараб-къараб ызларына къачдыла. Стол, шиндик, орундугъубуз джокъду, къамиш болгъанды мурджарым, бизге бу къыйынлыкъны салгъан Берия болгъанды мурдарым. Чюй сууунда мен джууунама, Къобан ёзеннге ушатыб, туугъан джуртума къачан кетерме, Къыргъызстаннга таш атыб. 6 джыл болуб келген эдим, 20 джыл болуб ызыма къайтханма. 14 джылны кёрмей тургъан элчилерим бла тенглериме, джуртума келиб, алагъа салам айтханма. Ана-атала, эгеч-къарнашла Орта Азияда къабырлада джаталла, насыблыла туугъан джуртларына кетиб барад, иги джолгъа барыгъыз деб, джылай-джылай ала да ызларына джаталла. Теберди чегетге ушатыб къарайма, Тянь-Шань тауну нарат чегетин, шо иги сагъан ашаб бир тояр эди Кавказда битген чегет кёгетин. 14 джылны тилимден кетмегенди кёгети, Кавказны 60 джыл ётгенде да унутулмайды Сталин салгъан къыйынлыкъны зараны. Аллах энди аллай джарсыу сынатмасын, къаллай джарсыу да. Джуртубузгъа бир алгъыш айтсанг а, Пахаттин, сюйсенг, назму бла. Архыз, Домбай, Теберди, Махарны сен унутма. Сен Къарчаны туудугъуса, къорлугъунгу къурутма. Биз барыбыз да Къарчаны уланларыбыз, джангы ёмюрде биз аллыбызгъа тири атлайыкъ, Къарча къоюб кетген джерлерибизни ёмюрледе сакълайыкъ. Къарчады бизни къарт атабыз, джокъду бизни хатабыз. Къарча къоюб кетген нарат чегетле Кавказ таулада биз къууанч бла джашайыкъ. Кавказ таулада отлайды джогъотурунг, маралынг, Минги тау тёгерегинде джашайды Къарчадан къалгъан аланынг. Аллах джуртубуздан айырмасын. Кёп джаша, Пахатдин, Кавказ тауланы ариулугъун суратлагъан джырны, «Махар» деген халкъ джырны сеннге саугъа этебиз. Текеланы Махмут джырлайды. Ой, Махар ёзен, унутмаз сени кёрген кёз, алдагъан гокка тауларынг. Тюк къулакъладан, джайлыкъ ачытладан агъадыла шоркъа сууларынг. Къобан бойнунда, ёзен акъ къойнунда чайкъалад нарат чегетинг. Бирин а кёрсенг, бирин а унутуп, барды тюрлю-тюрлю кёгетинг. Къолла салгъанча, джулдуз а джаннганча, гокка ханс болуп кюн бетинг. Кюн тюбюне тиймеген, джауса суу иймеген, барды наза-наза чегетинг. Къанатлыла джырлай, къууанып а тынгылай, чегетлеринг бла тебресем. Кирсиз хауангдан солуп, санларым дженгил болуп, мийик тауларынга ёрлесем. Хар къулакъ башында кём-кёге кёллеринг кюзгю орнуна къараргъа. Къара сууларынг, татлы кёгетлеринг дарман орнуна джараргъа. Джай деримеген, тюбю кёрюнмеген барды бу къойларынг, къарларынг. Къая бетлеринде, кюн а бетлеринде отлайдыла кийик малларынг. Муну бла бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.